Môn Fm. Reit, awn ni draw rwan i Borthythwy ac o'n i'n siarad efo gobeithio Elen Parry. Mae Elen Parry yn gweithio menter Môn a mae'n rheolwr prosiect Gwlân. Elen, sut ydych chi heno ma? Iawn, diolch. Mae wedi bod yn ddwrnod reit heilog heddiw. Ydych chi wedi bod yn y swyddfa, so ydych chi wedi bod allan? Na, yn y swyddfa trwy dydd heddiw, so dim syniad be oedd y tywydd. Pen i lawr, ia, dwi'n gwybod y teimlad yn iawn. Yeah. Wel, ydych chi'n gweithio i menter Môn. Esfaint ydych chi efo nhw, Elen? Just rhyw blwyddyn a hanner rhywbeth fel ei, a nes i dechrau efo menter Môn, efo'r prosiect Gwlân. Gan y cefndir fi ydi fashion textiles, really, o'n i'n gweithio yn yr head office yn Topshop wedi symud yn dôl i'r ynys. A dwi'n gweld y swydd yma efo menter Môn am Gwlân, a'n meddwl, mae hwnna'n swnio'n diddorol. It's not failed, mae wedi bod yn, mae yn diddorol iawn, dysgu lot am Gwlân. A chi'n defnyddio'ch talent creadigol felly ar ochr celf yn y swydd hefyd? Wel ie, ac hefyd jyst gallu gwybod ochr arall o'r diwydiant rili ac deall mwy am y textile ac trio deall pam diolch yn cael ei defnyddio mwy na mae o rwan. O'n i'n sbïod yma ar y datganiad gafon ni tua pythefnos yn ôl erbyn hyn. Y diwylliant melintoedd gwynt neu melinoedd glân ddylwn i ddweud yng Nghymru. Ro'n na dros 300 fel yna glân hyd a lled Cymru. Faint sy'n na herbyn hyn lle? Ie, yna 300 a rwan, wel, ysdyn ni'n cyfri nhw fel rhaid diwydiannol, rhyw 5-6 sydd ar ôl rwan. Ac so, ie, mae yna lot mwy o gofyn am y cynnyrch Cymraeg yma, so mae lot o'n methu cadw fyny efo'r gofyn am kind of dilynwyr designers yn dod atyn nhw eisiau gwneud rhywbeth yn Cymru, mae lot o'n gorau troi nhw i ffwrdd erbyn rwan. Fydwch chi ddeitha ni chydig amdan eich prosiect chi neu'ch swydd chi fel rheolwr prosiect Gwlân lle. Be mae y gwaith o ddydd i ddydd yn olygu? Be di'r nodau ar y gamcanion fyddwch chi'n gweithio tuag at? Y prif nod ydy cynyddu pris y Gwlân. Y pris y Gwlân i'r ffermwyr hefyd gan mae'n costio mwy nhw rwan i cneifio na maen nhw gael am y Gwlân sy'n hynod o dris. Ynddi. Ac so, da ni'n gweithio a draws, gwahanol stakeholders a draws Cymru, really. So mae hwn yn prosiect dim just i Ynys Môn a Gwynedd, mae o'i Cymru cyfan. Da ni'n trio gael pawb at ei gilydd trwy'r rhydweithio a dysgu fe gilydd a rhannu experience ni lle, ac trio codi'r pris y Gwlân trwy cynnyrch newydd. Da ni'n gweithio efo Prifysgol Bangor, da ni'n gweithio ar loesi newydd, da ni efo 5 cynnyrch o fyna, da ni'n gofyn i busnesau, da chi efo diddordeb yn cymryd y cynnyrch yma ymlaen, dewch y cysylltiad efo ni, fydda ni helpu fyna, da ni'n gwneud astudiaethau cwmpasu, so os yna rhywun yn dod o fyny ebyn barriers o defnyddio Gwlân, y be ydy nhw fydda ni edrych i fewn yn nhw, jyst i trio gael pobl i defnyddio Gwlân mwy, really. Mae'n drist iawn i glywed bod gost o gynhyrchu fo ddim gymaint ei werthu fo, ynddi. Ond rhaid ni gofio yma, mae yna farchnad bwyd hefyd yn does, efo'r cig fel petai. A wedyn, sut da ni wedi cyrraedd y pwynt yma lle mae'n costio mwy i gynhyrchu rhywbeth nag ydi ei werthu fo? Mae pawb yn defnyddio Gwlân mewn un ffordd neu gilydd, ydy textiles dydy yma di mynd mor man-made lle da ni'n defnyddio beth sy'n iawn? Ie, hynna, mae yna gymaint o kind of synthetics allan yna, mae'r pris yn lot trafach, so ni di ffeindio trio prynu jwmper Gwlân ac ni di weld bod y percentage o Gwlân actually yn really isel a bod o ddim yn Gwlân o Prydain, let alone Cymru lle, so mae'n anodd adio gwerth fel yna hefyd. Mae'r costio o kind of a supply chain Gwlân ac dim mynd reit cymleth. Gan mond llefydd sgwrio Gwlân i llnau o Gwlân, mond 2 sydd ar ôl rwan am nhw'n Yorkshire. Di hwn o beth i wneud efo Brexit, lle bod y pisiad wedi bod lawr, di o beth i wneud efo gadael yr undeb Ewropeaidd? Wel ia, dwi'n meddwl, di o wedi helpu, a Covid dim di helpu hefyd, chos mae lot o Gwlân Cymraeg yn cael ei defnyddio carpedi, hotels, cruise ships a pethau fel lle. So, trwy Covid oedd yn un o'r hotels a'r cruise ships, mae newid carpedi, so o hynna mae lot o pethau'n gallu effeithio'r pris Gwlân yn anffodus. Yndi, mae victim arall o'r Covid a'r pandemig yn dod. Chi sôn am arloesi fyna a cynnyrch Cymraeg a sut mae'n cael ei ddefnyddio, ond dwi'n meddwl bod yna rhyw oleini ar diwedd y twnnel yma, does, lle mae Gwlân yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd arloesol iawn. O'n i'n darllen yn y datganiad bod Gwlân yn cael ei ddefnyddio i drwsio neu adeiladu llwybra newydd, a mae hynna'n ddiddorol iawn. Dydwch chi chydig bach mwy amdan hynny?
Ia, yndi, mae'n hynny o ddiddorol. So, trio defnyddio llai o plastig, really. So, yn lle defnyddio'r geotextile membrane, ysfydden ni defnyddio gwlan. A dweud y gwir, dydy, mae rhywbeth newydd, sydd falle rhywbeth sydd wedi cael ei ymhofio yn gwahanol llefydd. Be yn ysdigwydd oedd, mi nath y cyngor yn y smôn dod ato ni, dweud bod nhw'n dod at barrier, bod nhw wedi eisiau defnyddio gwlan yn llwybra, ond wedi dod yn erbyn lot o kind of tap coch. So nath ni wneud chydig o ymchwil yn efo, ffeindio allan bod na rei prosiectau gwahanol wedi wneud o yn Isle of Skye ac yn y Lake District. A wedyn nath ni penderfynu trwy yn Menter Môn i cydweithio efo prosiectau eraill, Menter Môn Leader a Cwlwm Seiriol, i wneud y llwybra yma yn Ynys Môn i weld sut maen nhw'n mynd ac i ni monitro nhw lle. Ond maen nhw gwlan yn cael ei defnyddio fatha floating paths bron lle dros y llefydd bogi glyb. Roed y gwlan dros y llefydd yma fatha'r cnu a wedyn y cerig ar y top lle. Fatha sylfaen. Wedyn da ni wedi gallu... Ia, o'r sail i'r llwybr. A wedyn, da ni wedi gallu defnyddio gwlan Cymraeg. So trwy'r bwrdd gwlan, maen nhw efo traceability scheme rwan, lle da chi'n gallu dewis gwlan o Cymru neu Ynys Môn hydnod, ac eith y ffarmwr wedyn y pres extra am fod yn y scheme yma lle. A wedyn, so nathon ni gael gwlan o betes y coed, oedden ni wedi llwyddo gael o gwlan. So wedyn, da ni wedi gwneud 2 llwybr yn Ynys Môn, a wedi cael lot o ddiddordeb, a wedyn da ni'n gobeithio wneud, wel, da ni am wneud how to lle hefyd, i pobl gael defnyddio fo, ac i gwybod faint o gwahanol defnyddio sy'n i glan. A ni sylwi yn y llun yma, chi'n agor y pridd a symud o un ochr, a wedyn rhoi glan lawr fel rhywbeth o footing, a rhoi pethau i ben o wedyn. A hefyd i drwsio llwybrau sydd efo tyllath a potholes yn nhw, lle? Wel, just as maen nhw'n fatha really bogi, really. So, oedd y rei lle oedden ni'n gorau codi llawr y môr, so oedd y cnu yn mynd lawr yn flat. So kind of 2 layer o cnu. Ond lle oedden ni gorau kind of digio lawr chydig bach mwy, oedd y cnu yn mynd lawr fatha bales, bales glan yn mynd i lawr, a wedyn y cerig uwch ben wedyn. A diolch yn syniad newydd na chdi, Elen. A i'r rhifeiniad oedd wedi rhoi brwyn ta Stevenson nath pan gath y lôn adeiladu ar draws y gors y ddygan yn der rhwng Llangefni ac Irwan. Dwi'n siŵr bod na rhywbeth felly wedi cael ei ddefnyddio fan o fyd am bod y tirwedd mor lyb a corslid ynda. Ie, mae'n lot o hanes yna fo. Mae jyst yn dangos faint o cymlaeth ydy rwan i pobl trio adio gwerth at gwlan ac y kind of barriers yn pobl yn dod yn erbyn. So hynna beth da ni'n trio wneud yn y prosiect i dod drostyn nhw ac ffeindio'r atebion, really, ac i gael mwy o pobl i defnyddio gwlan. A mae'n wyrdd hefyd, wrth gwrs, da chi'n rhaid i'n byd drwg yn y ddiar yma sy'n mynd i amharu ar y tirwedd fel pethau. Na, yn union, mae'n ffordd naturiol a cynaladwy i'r llwybra yn union. Dwi rod i clywed amdan neb yn adeiladu llwybra hefo gwlan tan y fydd allan hwnna. Diddorol iawn. Mae hei chi fod yn arloesi efo y math yma beth wan a meddwl am ddefnydd newydd a gwahanol mae'n siŵr yn bydd nestydd y farchnad yn ôl a gobeithio ddaw yn ôl i setlo fel oedd o blaen. I ffermwyr gael tegwch am yr holl waith calad maen nhw'n ei wneud. Ie, mae gyd amdano y gael y pres yn dod at y ffermwyr. A dwi'n meddwl bod y plastics yn cymryd dros y textile. A hefyd mae gwlan Cymraeg ddim digon esbwydd i gwisgo yn erbyn y croen. So mae angen arloesi cynnyrch newydd allan o gwlan. Ac os ydych chi'n gael look ar gwefan ni, gwneud o gwlan, made with wool, ag ar socials ni, ddech chi weld y cynnyrch newydd da ni bod yn edrych ar. Ac da ni'n gofyn i'r cymuned Cymraeg, da chi isio mynd â un o'r syniadau yma ymlaen, dewch i gysylltiad efo ni, so hynny lle da ni rwan efo'r prosiect. Na fo, sgynnoch chi ffôn neu sgynnoch chi gyfeiriad web ydych pobl gysylltu, os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, Elen? Ie, so gwneud a gwlan.cymru, dio. Ac os mynd eisiau ffonio rwy'n, jyst ffonio y swyddfa yn Menter Môn a wedyn wnaeth nhw dod trwad i ni. Wrth Menter Môn yn Google, mi gywch chi fyny. Dim 148 rhywbeth yn Elen. Ie. Diolch yn fawr iawn, Elen Parry, rheolwr prosiect gwlan, am siarad efo ni ar Môn Fm heno yma, ac gobeithio gywch chi noswyl bach reit ysgafn, dim gormod o waith neu homework heno yma, Elen. O na, byddai di gorffan rwan. Ie, o jyst i sôn hefyd, da ni wedi gwyddiad ar y 8fed o Mehefin yn Tywyn, so ysgrech ar socials ni, rydych chi'n ffeindio allan mwy amdano. Iawn, ar Facebook mae hwnna ta, Twitter ta be? Ar Facebook neu Instagram, a da ni efo clwstwr glan hefyd yn tyfu fatha stakeholders o draws Cymru, so ydych chi'n ffeindio allan mwy am y prosiect, ydych chi ymuno efo'r clwstwr. Diolch fawr iawn chi, Elen, ac pob hwyl, a ni siarad efo chi eto, wyl sydd ddewch chi ymlaen. Pob hwyl, ta-ra! Ie, hwyl. Môn FM.